Halleluiah. Halleluiah. A le, tuni-in ah thu zong i ngetsak sak a, dammawhna hangin ang kihel thei lote lungsim kiu khat a giakin ah i phawk vangvang a, totna munte i khuadak ciangin ah awng in ah, hi mah leh tuni-in ah leitung pen nakpi takin ah a paizia khat ahi zongin ah thu i ngetna tungtawnin ah thuaksiamna zong pia in, thuak zawhahna zong guan zel mah i nuam mahmah hi. Le Lai Siangtho simna dingin ah Paikhiatna a lian 1 a neu 17. Paikhiatna a lian 1 a neu 17. I thulu dingin ah naudom siam. Naudom siam mi hi ta in. Naudom siam mi hi ta in cih thulu in zang ding hi hang. Ahi hangin naudomte in Pasian zahtak uh hi. Egypt kumpipa in amaute a thupiak bangin gamta lo uh a, nau pasalte nungtasak uh hi. Ahi hangin naudomte in Pasian zahtak uh hi. Egypt kumpipa in amaute a thupiak bangin gamta lo uh a, nau pasalte nungtasak uh hi. Naudom siam cih thulu hi ding hi. Topa mah kun ni. Halleluiah, halleluiah. Kote Topa tuni-in thupha nong pia hi. Tuni a diakdiakin maw Topa, Sunday school naupangte hong pattahsak siate pahtawi ni thupi a ka zat uh ahih mah bangin, tuni-in ah sia senah kote tawisanna pahtawina ka ngah theih tua munah ka tun theih dong unah Topa a niam pen naudom tawh a kipan ahi a, hih naudom siam ka hih uh kul luaih manin hih thute bulphuh in Topa na thute ka tangko ding hi. Ka khutkhete Topa nangman thupha hong pia in. Ka leite Topa hong lok in. Ka kam ah na thute hong koih in. Aw Topa, ka vei keh ka tak keh Topa nangman muibun dingin hong tathiamsak thupha hong pia in. Na zia bang gualzawhna nong muhsak ding lunggulh in. Min manpha bel na Jesu na min tawh thu ngen na khut ah kong ki-ap hi. Khutbetna tawh khatvei Topa pahtawi khawm dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Leitung ngeina le leitung zia danin ah i zat ngei, a ni a hun lian a nai zong man lian inteh i ci kei a, ahi hangin ah leitung ngeina in ah a zat den ahi. Lungdam bawlte zong hong nai mahmah ahih manin ah tuni tua gawmkhop le Sunday school siasiamahte pahtawi ni tawh hong kituah ciangin ah nakpi takin ka ki-ap a, naudom siam thulu dingin ah ngah ka hih manin ah tua thu tun a nungzuih ding le a tangko ding hi hi. Praise the Lord. Tuni-in ah na kihennate panin ah Topa in hong phel henla, na lungsim kongkhak hong hong henla, hih kammal tungtawnin Topa in hopihna ngahsak ta hen. Halleluiah. Zion tate zahtakna hong pia ing ei. Hih naudom siam cih i gen ding tak ciangin ah Luka a lian 1:26 ah Elizabeth in ah naupai khiukheu in ah, tua a naupai pen Tuiphum Johan a pai ahi ve. Tua Elizabeth in tua nau a pai kha 6 a phak laitakin Nazareth gamah Gabriel Topan thu tangko ding a zi paw mahmah nei ahih manin ah vantungmi Gabriel sawl lian hi. Tua Elizabeth in ah a naupai kha 6 a phak hun sung lian hi. Vantungmi Gabriel a sawl tak ciangin ah amah zong va pai vingveng ah Galilee gam Nazareth khua va tungin tua vantungmi Gabriel in ah thu gen khat hong nei hi. Tua a thugen pen bang hiam cih leh Luka a lian 1 a neu 28 ah vantungmi in Mary kiangah, na lungdam mahmah ding ahi hi. Topa in nang hong ompih a thupha lianpi hong pia zo hi. Na lungdam mahmah ding ahi hi. Topa in nang hong ompih a thupha lianpi hong pia zo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni pen ka lunggulh tam mahmah ka deih a kihualkhawmte sung panin nau dom siam tawh thulu kong lak ahi hi. Tuni-in ah hih takah i naupang mummil mel vei le tak, sia le pha a khentel thei nai lo zah dongah khuasa ciuciau laitakin nu le pa hilhna in cin zo lo ahih manin, nu le pa hilhna in kicing khin lo ahih manin, biakpiakna munah biakinn ah Sunday school kisamin, sangah zong kisamin, sia siamahte. Tuni-in ah i amau ziak i zat thupi ni hun sungin ah nau dom siam tawh i nuntakna puahphatna i ngah kei leh hih a level sang mahmah ahih manin ah hih sia siamahte pahtawi ni dongah kitung thei lo hi cih pen ka lungsim tawngah hong kilo mahmah hi. Tua mah tuni-in ah sia siamahte in ah naupang hong pattahsak theih nadingin, pilna hong gotsak theih nadingin, a aw bi zaw laimal a theih theih nadingin, a nu a pa a zahtak theih nadingin hong pattahsakna a level sang lua mahmah tua pen a kilang lo nambat khatna, kal khatna, nau dom siam pana a kipan hi cih ka gen nuam hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Halleluiah. Hih nau dom siam tangthu pen den ciang hong kigengen dingin ah a deihna hong gawl taktek tel pan dih ve, tun pen tel nai lo ding. Hih pen bang hang hiam cih leh hih takah bang om hiam cih leh Tua ciangin Faro in a mipihte khempeuh thu pia a, Hebru mite sung panin tapa a suak khempeuh ngilgun sungah na khia ding uh a, ahi zongin tanu khempeuh na nungtasak ding uh hi, cih thupiak hi. Pasal limlim hingkhawi lo ding, a veka ngilgun lui-ah gun tui taisak ding. Gun hual laizangah tua naupang pasal limlim khia ding. Tua tengah vawk khia ngiat ding cih thupiak hi. Ahi hangin a denah i simna, ahi hangin naudomte in Pasian zahtak uh a, Egypt kumpipa amaute thupiak bel gamta lo uh a, nau pasalte nungtasak uh hi ci. Amen. Amen. Hih pen tun bang gen nuam ka hiam cih leh, naudom siam i suah nadingin Joseph Mary ah i ciah kik uh la. Joseph Mary pen Joseph in ah khelhpih lo, mawhpih lo ahih manin ah kisuanna khat zong nei lo a, a yang gai ding thu a tun tak ciangin kisuang mahmah hi. Mary in zong kei pasal tawh kizopna a nei lo, paubanna them zong a nei lo, bang hanga kei naupai thei ding ka hiam, cih hi a lungngaih pen. Ahi hangin ah Pasian in a gelsa pen dok kik loin tangtungsakin Mary nau hong pai-in, hih lai-ah bang gen hiam cih leh, ka thangah mahmahna pen Joseph mang sungah Topa vantungmi khat hong kilang a, kithawi in naungek le a nu Egypt gamah taipih in, Herod in naungek thah dingin hong zong ding hi. Tua a naupai pen a suah phetin ah, zankimpi mah in, zankhangpi mah in ah kithawikhia in, tua Mary naupai kiukiau naungek sisan a om pen a suahtak theih nadingin Egypt gamah hong taipih a, tua pen naudom siam ci-in a kiciamteh hi. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Zankimpi mah in ah i kithawipih kul a, Joseph, Mary amau nupa khop in ah, tuni-in ah Topa Jesu Mary gilpi um tawn ah hong pai tak ciangin, hong suah tak ciangin, galpa in that nuam cih pen Topa vantungmi in hilh ahih manin ah, sun le zan ci lo Egypt gamah a taipih. Bangci a tua i Joseph zong kithawi pah a, Egypt gam a zuan dingin naungek le a nu tawh zanpi mah in dingkhia uh a, Herod a sih hun ciang dong tua gamah a va om uh hi ci. Tuni-in ah galpa ahi, leipi vanbuai a bawl ahi, tua nang hong gumkhia, kei hong gumkhia, tua i muh theih loh kha nin in that nuam den ahih manin, Joseph le Mary in ah tua a that nuam galpa a sih dongin a bukpih bangin, nang sung pan ahi zong, kei sung pan ahi zongin ah, hih a that nuam, a bawlsia nuam, kha gilo, dawimangpa nasepna tuni-in ah a thakin ah Jesu min tawh nolh in ah Jesu min tawh nial ngiat ding hi hang. Praise the Lord. Hih naungek hong suak naudom siam, naudom siam cih pen tuni-in ah i thupi ahih mah bangin ah, hih hong suak ahi naungek pen, hong suak ding ahi naungek pen a bit theih nadingin liammate tuak lo a, kumpi vandawn holhletin mangpi munah a tut theih nadingin ah Joseph le Mary amau nupa in sun le zanin taipi in a bukpih mah bangin, i pawlpi mazap le kha nunziate ah picing taka Topa thupha laigil laihual ah nuamtaka i bual theih nadingin le i upna laigil ah khuangkho a kiptak i om theih nadingin naudom siam ahi dingin Zion tate Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Khut beng dih ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni-in ah hih thu pen nakpi takin ah tha ngah mahmah hi. Ka thugen pen hong kileh kik zel ni-in ah, hong bansat zel ni-in ah, hong khuituah zel ding hi. Tua ciangin ah nau pasal khempeuh pen that dingin ah ngilgun lui-ah pai ding ci hi-in ah, ahi zongin ah thupiak bangin gamtang lo ahih ciang uh a, tua thupiak bang a gamtat lote Pharaoh in thei in ah, tua ciangin ah nakpi takin ah, bang hangin ka thupiak bang gamtang lo in ah, Hebru mi nau pasalte hingkhawi in that lo na hi uh hiam ci-in ah a dot tak ciangin amaute dawnna pen hih hi. Paikhiatna lian 1 neu 16 ah, Herod numeite nau domin nausuahna tutphah tungah, Hebru mite in nausuakin nau a kidom a, nausuahna tutphah tungah a tut uh ciangin, tapa ahih leh naungek na that ding uh a, ahi zongin numei ahih leh na suaktasak ding a cih laitakin ah, Paikhiatna lian 1:18 ah dawng in ah, tua ahih ciangin Egypt kumpipa in naudomte samin amaute kiangah, bang hangin hih bangin gamta ah nau pasalte nungtasak na hi uh hiam ci-in ah hong dong hi. Naudomte na dawn takteh Pharaoh kiangah Hebru numeite le Egypt numeite kibang lo hi ci. Egypt numei maimaite le Hebru mite kibang lo hi. Bang hang hiam cih leh amaute thadim uh a, thahat uh a, amau kiangah naudomte a tun ma-un amaute nau na suak khin pahpah hi ci. Amen. Thupi sa mahmah ka hi ve. Naudomte a man mawhsak ahih cianga, tua naudomte mawhna tawh a kipelh theih nading amau tua ta dawng lian. Egypt mite le Hebru mite kibang lo a, nausuahna tutphah tungah a tut uh ciang Hebru mite thadimin, thakhauhin, thahat ahih manin naudomte in lap lo hi ci mawk a ve. Naudomte a tut mah amau nau na suak khin pahpah hi ci. Tuni pen Jesu hong suah ding a hun a kha a nite zong leitung zia dan in ah hong nai ci ni. Tua le tuni Sunday school siasia mahte khuktan a kipan hong pattahsak siasiate i pahtawi nih manin ah naudom siam cih pen thulu a kong zatna a hang tua hi a. Tua ahih manin ah Pharaoh heh mahmah hi. Ahi hangin ah tha ka ngah mahmah pen bang om hiam cih leh, Paikhiatna lian 1 neu 20 ah, Pasian in naudomte lim bawlin thupha pia-in mite khangin pawlcing semsem uh hi ci. Halleluiah. Nau domte i gamtatna, nau a domziate uh Pasian a lungkim in ah, pawlcing in ah khang semsem in tam semsem uh hi ci mawk ahi ve. Tuni in ah i upna khawng nakpi tak a hong kigawi tektek a, hong kigak tektek leh thukhun gum a sihpih ngam hong khang semsem ding cihna hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua mah tuni in ah hih kammal pen nakpi takin ah tha ngah hi. Nau domte in Pasian zahtak uh ahih manin amah in amaute tungah suan le khak a pia hi. Paikhiatna lian 1 neu 21 ah. Nau domte in Pasian zahtak uh. Kumpi Pharaoh pa i thupiak bangin ah hih hi zen leh ama i gelkholhna pen ngimna nei in ah thang a kam ahi a, thang a si ahi. Hih Topa Jesu hong suahna zong amah pen a lot vet lo ding a gel ahi ve. Suakta vetvet lo ding a gel hi. A yang a taksa i thahatna tawh gelna, a taksa i hauhna tawh gelna, a taksa i siamna le galkap tha a muanna tawh a gelna khempeuh bangmah lo Topa in suaksak in ah, a sun a zan in ah Egypt gam ah bukpi a taipih dingin hun lapin vantungmi in Mary le Joseph hopih mawk hi. Praise the Lord. Tuni in ah nau dom siam i hih theih nadingin hong dang tongsakna khempeuhte thungetna tawh i nial ding a, ni khat ni ciang tua i pattah hi. Sia siamahte hong hilhsak i pattahte sia hong suak ding a, ni khat ni teh i pawlpi upa muanhuai Topa in hong suaksak lai ding hi. Tua Topa minthan le thupina tang ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hih hi ut le naute ngaklah lo ding hi hang. Khangluite in, papite in paunak nei hi. Tu nai lo a khekhuang, man nai lo a tulguang. Papite in paunak nei hi. Ngaklah lo ding hi hang. Ngaklah peuhmah lo ding hi hang. I kampaute zong pallosak ngei lo ding hi hang. Hun maw hong paipai in hong kikhelkhel hi. A hat, a thahatte hat den vet lo. A pil mahmahte zong pil den vet lo hi. Tuni in a hatna le pilna in a sep theih nawn loh vai khat peuhpeuh a piang thei lua hi. Tua ahih manin tuni in ah kiniamkhiatin nuai lut takin ah Sunday school naupang pan tuni in nau dom pan kipan thak kik dingin Zion tate Topa in kha thupha pia kim ciat ta hen. Khut beng khawm dih. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. A niam penpen sisan maisan tawh nau a suah laitak a nau dom pan i kipat kul hi. Tuni ka lungsim hi thu hong lian mahmah hi. Zan ni-ah siapi pan Ruth tangthu themcik khat hong gen in, tua hong gen laitak a ka lungsim a hopihna hong lut pen thupi ka sak dan pen bang lut hiam cih leh, ansang kaihkhop hun ciang dongin citakin cih hong lut mawk hi. An lakpi kilak in, ansang kaihkhop ding bek ciang senah a kinungta thei hi a, Ruth pen ansang kaikhawm ding pana a sang a kaikhawm a a kipan. Tua laitakin mihaupa tawh pumkhat a suah ding a man mu khol lo hi. A hang citakin a teeknu beel ahih manin ansang kaihkhop hun ciang dong i cihtak theih nading ci-in ah, na nin siapi pan a gen laitak tua hopihna kei tawh hong tung mawk hi. Ansang tang khat tang nih kaihkhop ciang dong, buh phal khat phal nih ciang dong kaikhawm ding sen dongin na upna a picing ding a citak ding Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tua pen na citak a hopihna lut lian mawk hi. Mi nuamsa hi lopi. A genthei mahmah, a liangvai mahmah hi ven. A hang citak ngaungau ahih manin, ansang kaihkhopna pana a cihtakna khah vet lo ahih manin, mihaupipa khut sungah tungin, mihaupipa zi suakin, mi nuamsapi in Topa'n tawnsang mawk hi. Praise the Lord. Tuni-in ah tua level ah i tun theih ding, nau dom pan kipan dih ni Zion tate. Amen. I nau dom pan i tate nakpi takin a pattah siam, a zun siam dingin na khut ma na khe ma Jesu Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah! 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 Tuni-in ah nakpi takin hih hopihna a ngah ka hi hi. Nakpi takin ah tha ngah ing. Vantungmi kihilkhol hi ei, lamdang hi ei guai. Hih Topa Jesu hong suahzia ding pen vantungmi Gabriel Galilee gamah Nazareth khua-ah Topa in a sawl ngiat hi ei. Mary aw, thupha lianpi ngah zo teh ci lian. Tuni-in ah aman muang lah mahmah, muang zo lo hi mah taleh, vantungmi Mary kiangah na lungdam mahmah ding ahi hi. Topa in nang hong ompih a thupha lianpi hong pia zo hi. Tuni-in ah i diktatna tawh nau domsiam ngah zo kei ni. I hatna tawh zong ngah zo kei ni. I pilna tawh zong leu zong nau domsiam thaman ngah ngei kei ni. Ahi hang lamtualah, Zion tualah, bualbual mah in thu ngenngen, khitui maltakin Topa maipha i zon nak leh nau domsiam i tate a pattah siam dingin nang Topa in thupha hong pia ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah ka lungsim ah hih thu pen hong diak mahmah hi. A bang hi maw? Hih thulu zong khatvei ka ngahna mah hi-in ah kei zong lamdang sa mahmah hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih lai-ah bang gen hiam cih leh, nau domsiam, nau domsiamte sung panin ah Mary le Joseph khatna in ka koih a, tua khit tak ciangin ah Moses a neu lai-a a khoi, a neu lai-a a na pattah kha, tua nu zong a nihna in ka koih ahi. Tuni-in ah nang le kei pen hih ciang level tun theih nadingin ah i nu nik kawm pan nau dom pan a hong kipattah hi vaw. Thupi takin ah hih pen sang ding hi hang. Lianpi takin ah sang ding hi hang. Kawlte in ah oh chi lot ci-in ah, tu pa sang gega khat ah tu leng sang ahih manin ah i khen leng ngal zo lo in ah sikban lo ahih manin i keng kivei hi. Tua pen oh chi lot ci-in ah, tuni-in ah i neu nuntakna panin ah vut le vui khu pan a i khanna, buan le buan nawng cim pan a i khankhiatna pen mangngilh ngeingei lo ding hi hang. Tua i phawk laiteng, tua i phawk laiteng i lunggulh nau domsiamna, i tu i tate tungah pilna i deihsakna Topa in hong piaksak ding a, siamna i deihsakna Topa in hong piaksak ding a, i pawlpi biakpiakna le i hihna peuhpeuh ah Topa hoihna pal lunin gualzawhna thupha Topa in hong musak ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin tuni-in ah nakpi takin ah tha ngah ing. Luka lian 1 neu 30, tua ciangin vantungmi in, Mary aw, lamdang sa-in lunghimawh kei in, Pasian maipha a ngah na hi hi. Pasian maipha ngah thupi lua hi, ute naute. Maisia i ngah leh thupha i tawh kizom lo ahih manin, maipha i ngah leh thupha tawh kizom pah cihna hi. Tua ahih manin tuni-in ah, ute naute, i nuntakna sungah nakpi takin ah Luka 31 simsuak leng, nang gai-in tapa khat na nei ding a, a min ding Jesu na phuak ding hi, ci. Tua ahih manin tuni-in ah nau domsiam, leipi vanpi a bawl tun, nge lelek cia kap ding a, Bethlehem bawngkuang lamah mipilte a paipai ta hi. Israel gam bang pen a gam i phattuamna le hauhlawhna pen khualzin mi tawm ngei vet lo tam lua hi den mah hi. Kum khat a a tulmang bang zei khat pai den. Jesu suahnate mu nuam in ah, ama i tuallenna mun kicing ahih manin, leitungah a vak lai-a a tualkaihna mun hi a, mun a kicing ahih manin, tua ki-en nuam le tua kimu nuam in ah kinakzin mahmah ahih manin ah Israel gam kumpite bangin a nopsak lawh zo ahi ve. Tua ahih manin tuni-in ah eite in ahih leh tua a limte le tua a tuamtuam khut le khe a mai theihte ah hi nawn lo in ah, i lungsim tawngah Jesu nausuak ding naudom a siam dingin, a bit dingin, kithat sawm, kithah dingin gelsawm ahih manin thahna sung pan a nuntak nading, a bit nadingin a bukpih siam, naudom siam nupite, Zion papite, Zion tate hi dingin ah Topa in khatvei thupha hong pia kik ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin tuni-in ah nakpi takin ah tha ngah ing. Tua zawh kum tampi khit ciangin Egypt kumpipa si hi. Israel mite a salsuahna sung uah amau kikona Pasian kiang tung hi ci. Paikhiatna a lian 2 neu 33. Tua zawh kum tampi khit ciang Egypt kumpipa si in ah Israel mite a salsuahna sung uh panin ah amau kikona Pasian kiang tung hi. Pasian in amau thumna za hi. Pasian in Abraham, Isaac le Jacob tawh a thuciamna a phawk hi. Halleluiah! Halleluiah! Pasian tawh thu i ciam le maw, a mangngilh mawkmawk ding sa ken. Mangngilh vet lo a man maw. Mihing in bel kimangngilh e. Khut tung lum leh kibang e, zong taisan san hang e. Topa na kiang zuan ing ci taisan zel mai hang e. Ahi hang a man hong ngakna munah ngakngak hi. Hong taisan vet lo hi. I kiciamna phualah amah a kip hi. Nang le kei kip loin linglingin guna, muisum, tuisuk nawk, tuito nawk bangin a kiom bek ahi hi. Ahi hangin i thuciamna munah Topa kip hi. Amen. I tai, i tai a, i lunglen ciang, i gilkial ciang, tua mun muanhuai mah i zot kik mah bangin, tunin Pasian thu ah zong khalam gilkial dangtak i om tak ciangin, a taktakin siate khawng i ngaih hun hong tung zel ahi. Kha, tuni i lamdan khat, a lamdang khat om ahi ve. A lamdang khat om hi. I tawm khat ka body kik pian kei le khuk din a lam ding suak lai. Khuk din suk ding. Ka body kik pian le ca kizo lo ve. Tuni a lamdang khat om se tuni maw. Bangbang ahi zongin ah, a hun lun in ah, eite i kisap zah pen a mana Topa'n hong sit den hi vaw. Tua pen hong khiat den hi vaw. Halleluiah! Halleluiah! I gamah den in ah mission makai pan hong pulak hi. Faltlang, Burfek Faltlang hi ei tua gengen uh. Faltlang khua taktak pen gamta in ah, a mun zong hoih lo a, khua kikhin in ah, Mizo gam tep lam mun sang tam hoih mahmah khat om hi a, tua tengah Burfek Faltlang ci-in ah tua lai-ah khua a kisuan uh hi. Tua lai-ah ka ni tapa, ka pa nau tapa, Reverend Ngul Khan Siam dong tua tengah a khauh mahmah, a kek sam hi a, Presbyterian maw. Tutung Sia Go te, deihte va lut khawng an kam lim ding sa maw. Beh khat le beh khat a kinuai uh lai ven. Na he mahmah ding. Tuni maw, i gam mual tung le vangte ah maw, i teu lui tung khempeuh pen tun kan thuthlung hian a fan hneh vek tawn hi. Halleluiah! Halleluiah! Hih thukhung in maw, tun zel khin ta, khaici kituh khin ta, damdam ah po ding hi ta hi ve. Tua pen naudom siam, Zion tate, tua naudom siampa Joseph Mary bangin naudom siam a nungzui i siam nak leh, tuni in ah thukhung khaici pen kuaman sumit zo lo ding. Palhkhia ding, gahkhia ngiat ding, guikhia ngiat ding. Khut beng khawm ding. Halleluiah, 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 halleluiah. Nakpi takin ah i gamah nakpi takin Topa na sem mawk ahi ve. Tukum i mission bang bel a nasia taktak ahi ve mate. A mi a 30, 30, 31 ka cih ciang a gawm hi sam kei, 31 maw. 30, 30 ka cih ciang a 60 mahmah hi sam ken. 31 mi cial ding kum khat tang cim. Topan i buk mun hong khansak in maw. I khetphim zong kip zaw hong khetsak in, i puanbuk zong gol zaw hong khansak in, hong keksak in ah. Nidang a khasum pen teng khat khawng kipia e. Teng khat le lang khawng hi e, a tam pen. Tun teng nih hi maw. Hei, teng nih piak ding a kiciam eueu lel. Topa hoih lua. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin ah Buk mun khan ding na khetphimte khenkhip a cih Isaiah Lai Siangtho a gelh pen a nak man mahmah hi. Tua mah tuni-in ah tua pen a kilang lo, a kisin, a kiliah khiukheu naudomna pan a kipan hi. Zion tate, tu dongah kidomdom a kul hi ve ei khawng zong. Kei naungek hi nawn lo ka hi ve, thu nong muh teh. Ei hang nong dom nau hang kei hi ciang a tung ka hi ve. Hong dom kei in, hong tun kei in, hong puah kei in, hong zun kei leu cin leitang tualgu kisat a ding ka hi ve. Tua pen kei naudom pan a kipan hi. Amen. Amen. Tuni-in ah lungsim thuthuk takin hih pen na la vo. Tua mah tuni-in ah na khempeuh, na khempeuh maw, thahatna tawh kigel kha inteh, siamna tawh kigel kha inteh, pilna tawh kigel kha inteh, a ya na khempeuh lungngaingai lecin Topan a phal le a pompih ciang bek a tangtung hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Gen zel ing zong, gen kik ning. Haimual khualui ah UPC hong din cil in ah, ka pa zong na pa kha in ah, tua tak ciang ah ka lawmteng pan un ah kei ka hih manin ah kilem thei nawn loin, leng u ko tungah deuhten hong sutuah zel in, ko a ki-it mahmah, a kingai mahmah, mi li ta kikhawl hi in ah, ka lawmte pen Mizote hi in ah, hong kilaisak pahpah, a thum vuang lai huansak pahpah hi ve. Hih thukhun hang a maw, kilai pahpah mai e. Kei zong la tai nuam tuan lo, kilai mai. Thum taktak cia la hamsa veve. Ahi hang kei ka neu lai kap thei lo, khaih cia zo zel e. Kap kei peuh la a tawpna kizo mai e. A kap peuhpeuh a lel dan a kiciamteh cia maw. Ei neu lai khawng pen. Tua le khatvei pen a pa nong theih cianga ka kilai, amau pen bel ken tua sakol ek lang mah ken sial pai khin ta in, a pan hong delh in ah, kei tua sakol ek lakah, bawng ek lakah hong tuan pai ve. Tua pen thukhun hang ahi ve. Thukhun hanga hong tot paih pen Topan tun a niam pen ek lei panin, buan ning bawng panin, kei naudom siam pan hong domin hih ciang hong tun hi. Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in ah i khankhiatna, i sul lui, i ma luite mangngilh kei dih ni. I khua lui, i tui luite mangngilh kei dih ni. Ute naute, Topa nang le kei hong dom hi. Naudom bangin naukep bang hong kem hi. Tua mah tuni-in ah i cidam, i thahatnate hong kikawm hi. Hong kikawm leng, hong kikawm kiukiau bek hi. Bangbang hi zongin Topa adingin a am mahmah naudom siam dingin tuni i gennate Jesu Pasian thupha hong piaksak ngiat ta hen. Halleluiah! Naudom siam penpen Joseph Mary bangin etteh picing dingin Jesu in a muan penpen lungsim siangtho Mary gilpi um tawnah hong suahna dia a teel mah bangin naudom siam dia a teel ahih manin tunin nang sung le kei sungah naudom siam Mary lungtang pai dingin, Joseph lungtang pai dingin Jesu Pasian thupha hong pia kim ciat ta hen. Halleluiah! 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 Mipi khempeuh ding dih ni, ute naute, mipi khempeuh ding dih ni. Ding dih ni. Nakpi takin a thu ngen dih ni. A haza tam lua in ah lungdam bawl nuam taka i dawn ding pen kha mit bangin zong kei bang a mukhol khin ka hi ve. Gangthangte lungdam bawl ruai hong theh ding hi. Kum thak pakap kin. Kum thak 2023 ni no thak sitset ni khat hong kipat cil ni pakap ginten pawlpi tangsak lo hong la ding uh hi. Tua mah bang lungdam bawl Jesu suah ni nipi lungdam bawl December 25 ni hiah gangthangten kuan hong la ding ahi. Tuni-in ah i pawikham ding zia le kha sung i nopsak zia ding a haza lian luaih manin ah tuni-in ah naudom siam Jesu tawh kop in ah tua khempeuh hemkhia ding hi hang. Halleluiah! Nakpi tak ki-ap ding hi hang. Nakpi tak thu ngen ding hi hang. I pawlpi bup in ah hong dongtangsak bangmah om lo in ah lungdam bawl zang thei in kum thakte 23 ni thak ni note muak thei in cidam takin hih a lui 2022 kum cidam taka mangpha khak thei ding in ah nakpi takin ah thu ngen in ah i nupa, i innkuan, i pawlpi nakpi tak ap ding hi hang. Amen. Nakpi takin hih tun November nipi ni a nunung pen hi ta hi. Maikal December kha thak hi ta hi. Pawlpi khut le khia a thak a i zat ding, i teel dingte zong ap ding hi hang. Topa nong deihsak mi ka makai hi hen la, nong deihsak in ka upa sem hen la, nong deihsak in PLM president hong sem hen la, nong deihsak in khangno makai ngah hen ci-in ah ap ding hi hang. Halleluiah. Kei a dia nau hong domsak ding ahih manun ah, kei a dia nau a bit theihna dia hong kepsak ding, nau hong dom ding ahih manin ah ka makai dingte Topa a hoih penpen hong pia in ci-in ah ap ding hi hang. Kei mahmah hong lungsim siangtho hong guan in ci-in ah ki-ap ding hi hang. Amen. Naingan zi ta a kihaw vet lo Jesu hawsak ding hi hang. Nau dom a siam Jesu ta a hawsak ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi takin ah i vekpi in ah ki-ap in ah thu ngen in ah a tawpna ken thupha piakna tawh hun khempeuh a zo hi ding hi hang. Thu ngen ni. Khutte lamto ziazia ni. Halleluiah. Halleluiah. O kolang ma mi so abi ken ma ha bolo san ha bil ken fo ai si. I kherebele ken lo lai sam la do lo fo hai se. Halleluiah. Topa nuam mahmah ngei maw. Halleluiah. Amen. Na thuphate nong simsak a nong zeksak maw. Na thuphate nong simsak a nong zeksak maw Topa. Oh, nuam lua ngei Topa. Amen, amen, amen. Halleluiah. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. O ken ama san ken dolo fo ken sa ha blo ken praise. Het ken chai long praise, het ken praise. Halleluiah. Na thuphate nong simsak a nong zeksak maw Topa. Halleluiah. Nau dom siam, nau kep siam Topa nang kong kisam uh hi. Nang kong kisam pha uh hi. O plung kon break ken sai kon pose. Ei ken long nai san blai kon lo hai dolo si het pe ken ni ma si het pose. Topa nang kong it uh a nang kong lai uh hi. Ei dolo fai ken san kon lai ni san. Halleluiah. Ka Pasian, nau dom siam upa hong pia in. Nau dom siam makai hoih hong pia in. Nau dom siam makai hong pia ding na hih man lungdam kong ko uh hi. Ei volo di or second break and sa break or he said. Topa, halleluiah, amen. We the long we can say. He said, we see him long mala. A che ken long la lam sam long. Amen, amen, amen. Halleluiah. Nau dom siam To Jesu taisan ken aw Topa. Nau kep a siam penpen, naupang patta siam penpen. Nau dom a siam penpen To Jesu. Halleluiah, amen. Na lung ka tuak nuam uh a, na maipha ka ngah nuam uh hi. Lungsim a siangtho mahmah Mary, Topa, na maipha ngah a na teel mah bangin, o Mary le Joseph bangin nau dom siam maipha ngah hisak in aw Topa. Hei kharo praise the head ken pa se the Lord. An the Lord si ken Michael for kiss. Halleluiah. Topa, halleluiah. Ko tawh Topa tu laitak om khawm thei lo Topa. O Malaysia Topa, o pawlpite thapia ding a Sia Suan, nangman cidamin hong tonpih inla, cidamin hong kha inla, cidamin hong tonpih Topa hong makaihsak in. Jesu na min tawh thu ngetsak ung ei Topa. A Kha Siangtho khempeuh Topa nangman kithuahpih o. A Kha Siangtho khempeuh nau dom siam vanglian Topa in hong makaihsak in aw Topa. Halleluiah, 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 amen, halleluiah, amen, amen, amen. Tu laitak Topa aw, Bawi Ringin ah na thukhung tentan pia. Sia Khup Topa nangman a muk a kam nau dom siam ka Pasian in hong makaihsak khit man lungdam kong ko hi. Maw Topa tuni, halleluiah, halleluiah, hong it ka Pasian nangmah kong nei uh hi Topa. Hong pulak kik ung ei, hong ngen kik ung ei Topa, hong kiko kik ung ei. Tu laitak Topa zato lum a ngak ahi Topa. Ka it mahmah ka sanggampa Topa Pa Thang Lian. Nau dom siam, nau kep siam Topa, nangman nau hong domsak inla, nau hong kepsak in aw Topa. O bir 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 lo am la la am lo. Halleluiah, amen. Tunnu nawi tui hong tulsak inla. Tunnu, tunnu nawi khum Topa. Tun nunkhumte Topa hong tulsak o. Oh, nangma lim le mel suna na bawl Topa, ka sanggampa Topa Thang Lian. Oh, nau dom siam ka Pasian in hong domsak inla, nau kep siam ka Pasian nangman hong kepsak in. Heblai kan fahar kisa. Ibikin mawar si ke brata. Topa, halleluiah, nangmah kong muang uh hi. Halleluiah, halleluiah. Phakte, lolte, mittaw khelbaite damsakpa, misi singawn Topa hingsak a thosakpa. Nangma khutmate ngaksak maw, nangma khemate ngaksak in aw Topa, na tapa tuni hong lawnsak in. Hih lai mun pan Topa phawk mahmah in ah Topa thu kong ngetsak uh hi. Hablo in kiri si kiri hablo ka fai ka chai lei sei. Topa aw, halleluiah, nuam mahmah ngei Topa. Tuni Sunday school naupangte Topa, aw siakmit khuktan a pha tuni in ah sia siamahte in Topa hong pattahsak maw, nuam mahmah ngei. Sia siamahte hong Jesu na min tawh thu ngetsak thupha ka pia uh hi. Aw le naupangte hong pattahsak thaman Topa nangman hong piaksak zaw in. Aw halleluiah, hunte pian pilnate sukkhia in. Pilnate Topa sit loin Topa hong pattahsak a sia siamahte Topa aw tuni in ah Jesu na min tawh tuni in ah. Aw halleluiah, amen. Topa ka pahtawi ngiat uh a thupha ka pia uh hi. Aw halleluiah, amen, halleluiah. Sia siamahte nau hong domsak hi. Nau hong kepsak hi, ka nuam mahmah uh hi. Praise the Lord, halleluiah. Ti ru thun kin nau lap lo kan thai blo se ken lo thai. Eko zabala san long hau se hai sin hai fo sen. Halleluiah, amen, halleluiah, amen. Vanmangpipa, halleluiah, nang nong suahna ah tuni in Topa aw, na galpa tuni in ah, aw Herod Pharaoh in hong that nuam a, himah taleh tuni in a bukpih ding hun lam ka Pasian in na vantung mite zangin, aw Gabriel Topa, halleluiah, amen, Galilee gam, aw Nazareth khua na sawl a, aw Mary na hopih mai ahi. Lamdang ei Topa nong paiziate lamdang ka sa uh hi. Aw halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Halleluiah, amen, halleluiah. Nau dom siam, aw ka zuapa lah na hi a, ka tunu lah na hi maw Topa. Nau dom siam, nau cing siam, nau kep siam, ka zuapa na hi a, halleluiah, ka tunu zong na hi Topa. Nang ngai mahmah ngei maw Topa. Amen. Kiniamkhiatna tawh Topa, nuailutna tawh, cimna tak tawh, nau dom pan tuni in ka Pasian ka nuntakna kipan thak kik a, aw nau dom to Jesu aw, tuni in nangmah, halleluiah, amen, hong liansak belbel a Topa, nangmah thupi penpen hong koih den a, nangmah lian pen sang pen hong koih zo den in a tate Topa, ka lungtang ka ngaihsutna Topa hong lawng inla, lamdang tak mah in Topa thakin a hopihna hong tangsak ta in. Ka lung uh dam hi Topa, hong it mahmah ung ei, nang hong ngai mahmah ung ei Topa. Taksa damna, kha damna kinaksap lo mahmah ung ei. Lungdam bawlte cidam takin Topa pawlpi pen dawn nuam ka hih manin hong dong tangsak theihnate hepkhiatsak inla, taksa damin kha damin lungdam bawlte hong dawnsak inla, kum thak ni no thak 2023te Topa cidam takin Topa taksa kha damin hong dawnsak inla, na gualzawhna Topa, na melhoihna nong muhsak dingin hehpihna kong ngen uh hi. Halleluiah! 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 I biakna Jesu kiang pan hong pai cidamna, khansauna, kilungtuahna, thukhun le tuni in a thuman thutak a kipna khauhna, aw cidamna khansaunate le biakpiakna sungah a nopsakna laihual ngah dendenna thuphate in hih mun a hong kikhawmte le leikiu liang upna kibatpihte tungah i biakna Jesu a min in hong om in, hong kip in, hong om den ta hen. Amen. Lungdam ei le. Halleluiah, halleluiah. Jesu Pasian thupha pia kim ciat ta hen.